Taihoa ake, koirā te whakahau a Annette Sykes, perehitini hou o te Rōpū Mana ki te Rōpū Torangapū Māori. Hei tāna kāre anō ngā pōti motuhake kia tatauhia ake. Arā, ki te kore e tairere aua pōti ki a Nāhinara, tērā pea ka ngaro i a rātou he tūru. Kei Rotorua a Annette Sykes e tatari mai ana, tēnā koe e te whanaunga. Ah, kia ora, kia ora Scotty. He aha te take e mea ake nei koe ki te Rōpū Torangapū Māori kia taihoa ake? He maha ngā pōti kāre anō i whakatau, koinei te tino mate o tēnei pōtitanga. 10 paeheneti kei te toi tonu. I tēnei rā horoi ka mōhio ai te whenua rangatira nei Aotearoa ko wai te tangata, ko wai te pāti toa. Ko te whakaaro o ngā hinara ko tō rātou, engari ko tāku nei kī ki a rātou, āta titiro ki te tūru o Ōtautahi. Ā, ōrite, ōrite ngā pōti ināianei. Mēnā ka wikitōria a Labour, ana, ko, ko, koinei taku pātai ki aku nei hoa o te Pāti Māori. Kei a koe te mana, kei a koe te kīngi o ngā kīngi pea, ā, me, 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 me tohutohu koe ki a Nāhinara, anei te whakaaro o te ao Māori. Koina te hiahia o mana, me taiho ake kia mōhio ai te katoa ko wai i wikitōria i ngā tūru kei te toi tonu. Engari Annette, mohio tonu koe e kore te Rōpū Torangapū Māori e rata kia tohutohungia rātou e koe. Āe, engari ko tāku nei pātai ki a rātou, pēhea te tangata kāre i poti ki a koutou? Koina te nuinga. Kei te moho tātou katoa, ko tae rātou ki te 40 paeheneti noiho. Ā, 60 paeheneti o ngā Māori kāre i poti mō koutou. Engari mēnā kei te whai koe i ngā mana Māori, i ngā kaupapa o te ao Māori, i ngā whakaaro rangatira mō tātou te iwi Māori, me taiho ake koutou kia mōhio ai te katoa ko wai, kei a wai te wikitōria. I whakapā atu mātou ki te tari o Pita Sharples i te rā nei, hei tā taua tari, kei te pā kīwaha noa koe. He aha tō whakautu? Oh, koinei te mate, engari kei te aroha atu au ki taua rangatira, kei te mōhio au he tino maha ngā, ngā uaua i runga i tana pakahiwi i ngā mahi pa, matepiko o tā tātou nei whanaunga Te Uroro. Ahakoa tērā, kei te mihi atu au ki a Peter, kei te mōhio au he tino mamae tō nākau i te, ināianei tonu. Annette, me kōrero tāua mō te rōpū mana, otirā mōu anō hoki. Tokomaha tonu ngā tāngata i pōti ki a koe, otirā ki te rōpū mana i roto i te kōwhiringa pōti. He aha te huarahi whakamua mō Mana iaianei? Ka toitū tonu te rōpū mō ngā tau maha? Āe, kei te haere tonu ngā whakaaro ātaahua o tā tātou nei rōpū nei. I taua wiki rā i hui tātou kei Ōtara, kei reira te tokomaha o ngā kaitautoko o Mana i tae mai, mai Te Tai Tokerau, mai Te Tai Tonga hoki, mai Te Waiariki me wērā atu ngā rohe kei te tautoko i a tātou. Ko te hiahia kia whai whakaaro tonu tātou i runga i te, i te manako, Ā, kei te tino āwangawanga te pani me te rawakore i tēnei whenua. Pēhea te aroha ki a rātou? Koinei te hiahia o tā tātou nei rōpū, me āwhina i a rātou. Ana, kei te mōhio hoki, ā, whitu marama noa iho i, i tae mātou i, i tēnei whakataetae. Ana, ā, kei te mōhio, e toru tau ināianei kia whakarere tātou mō ngā pōtitanga kei te haere mai. I ngā tau kei te haere mai pea, Koinei te hiahia o tā tātou nei rōpū, kia mōhio ai te katoa te rongoa, te aroha, te manaakitanga o mana mō te katoa, mēnā i whai whakaaro rangatira te katoa mō tērā, ana, ka huri rātou ki te pōti ki a tātou i ngā pōtitanga kei te haramai. Kia ora, kia ora rawa atu koe Annette, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā.